Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ update, banɛ jɛ liŋ kä mɛ nanɛ tuɔrɛ wi̱c kä Gambela. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Gambela tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti tuɔɔk thi̱n, kä kɛ cieŋ ti ci rɔ̱diɛn lot kä ti kɔn tuɔɔk kä Gambela. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɔr Online TV dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Lɛ dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ mɛ danɛ ca lat ni ɣöö ci tuɔɔk. Mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ, mi go̱o̱r ɣöö dee naath dee kɛn liŋ agɔaa kɛ dup tin kɔn ti lɛt rik, lɛt kä rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ca lat ɛn ɣöö ca gat Nuäärä mi gee mɔtɔrä, ca yiëëdɛ ca jɛ bath, kiɛ ca jɛ näk, bɛr rɛy wec kä Gambela. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Mɛn banɛ liŋ thi̱n, tuɔɔk ɛ di kiɛ duɔ̱ɔ̱pä diɛn mi bath kɛ gat Nuäärä yiëërɛ kɛ jɛ mɔ. Kä ŋut tuɔɔk ni rɛy wec kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mal mi ca lat kiɛ ka̱n mal ka̱n la rɛy wec kä Gambela ɛn mɔ dee ni jɛ liŋ kɛɛl kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ŋäc kɔn ɛ Gambela jɛn gua̱a̱th mi te Nuäär ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛn Gambela a wec mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, mi nɛy ti kɔn ŋuan kɛn kɛ Nuääri. Kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ bä nɛy ti kɔn tin nak kɛ rɛy wec tin moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ni ciaŋ kɛ wär kɛn cieŋ dɛr kɛ Nuääri bä. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ riɛk mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɛ rɔ tuɔɔk kɛ jɛ, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɣöö tuɔɔk ɛ di, kiɛ ŋu mi cɛ rɔ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee notification bell dee jɛ tuany kɛ kui̱ lɛr in kɔn ban nööŋ kä Nuɔr Online TV kɛ rik in kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛr mi naan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, thɛy cɛ tha̱a̱ny inɛnɛ, ca gat Nuäärä mi gee mɔtɔrä, ca jɛ näk kɛ bɛr rɛy wec kä Gambela, duɔ̱ɔ̱p dan nak kɛ jɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɛn ɣöö ca gat Nuäärä näk kɛ bɛr rɛy wec kä Gambela, ca lat ɛn ɣöö ɛn gat Nuäärä nɔmɔ ɛ gee mɔtɔrä, mi ci wä gɛr kä tëëkɛ ram mi cɛ naŋ wi̱i̱ kut riɛth nhiali, mɛn te rɛy wec kä Gambela kui̱ yiër dhɔr bär. Kɔn ɛn gua̱th riɛth nhial nɔmɔ tëë kui̱ yiër kä Makɔt, kiɛ gua̱th cɔal Makɔt kiɛ gua̱th dan ɛn la riɛth nhial kɛn nyuthin. Nɔmɔ ca jɛ lat inɔ. Ca lat ɛn ɣöö ɛ lunyde jɔk ɛn mɛn bi riɛk bä bin tuɔɔk kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jɛn nakä jɛ dee duɔ̱ɔ̱p ɛ bär kɛ lunyde jɔk kui̱ yiër kiɛ kɛ lunyde jɔk kɛ airport. Kɛ airport la na kɔn a jiɛn, bi na wä thi̱n kɛ ɣöö tëë kui̱ yiër ni kui̱ kubri yɛ. Jɛn gua̱th dan tëë thi̱n. Ɛn kui̱c mi wädɛ, cɛ cu wä, cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kuɛ la lunyde jɔk ca i̱ bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ciɛ bar, lunyde ɣöö Nuäär, kä cua yiëëdɛ cua cu bath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö kam Nuäär kɛn bär ŋotdɛ ka̱n ɛn lat ɛn ɣöö mɛn ci tuɔɔk i̱ leŋu kiɛ duɔ̱ɔ̱pä diɛn dee rik tin kɔn tin jɛ kɛ Nuääri, kiɛ tin jɛ kɛ bär bä duɔ̱ɔ̱p dan dee ka̱p cuɔ̱ŋ jɛ ŋotdɛ kɛn kumɛ Gambela, kɛn kɛn luäŋ kɛ dee kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä rik tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela kä rik ti bɛc bɛc, ko li̱w naath thi̱n ciaŋ, kiɛ lat kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot rɛy wec kä Gambela ni ciaŋ. Rik dan lɛ rɔɔd ni ciaŋ kä Gambela ŋotdɛ. Thil gua̱a̱th mi ca ni ji̱ kɛ ni ɣöö bɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ni. La nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn thiec ɛn ɣöö riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱k i̱di kiɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn ba jɛ woc ɔ ni puɔ̱ny nath. Kɔn ɛmɛ ciɛ jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bi ba Nuäär ba kɛ näk kiɛ ba Nuäär ba jɛ näk. Nuääri nakä kɛn ni ciaŋ. Näk bär kɛn ni ciaŋ. A rɛy wec kä Gambela. Ɛn gua̱th ɛ ca Nuäär ca jek thi̱n ba jɛ näk. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c kɛ gua̱th ɛ ci wee ɛn ɣöö ca ram mi la polis Nuäärä ca jɛ ben bar ni kɛ mat ti dɛth ŋuɛ̈tdɛ. Ɛ lät ɛn lät kumɛ, lo̱ tëë cuŋä, lät ɛn lät kumɛ, kä cu raan cu kɛny raar rɛy ba ja̱ckä kiɛ rɛy thɔr biɛl, kä cu macdɛ ka̱m raar kä cu wä Nuäär nɔmɔ cu jɛ moc kɛ buɔ̱t, lo̱ näk ɛn jɛ. Nɔmɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci jɛ riɛk kɛl mɔ kärɔa tëë rik ti ŋuan la naath ɛ yath kɛ thirɛ kɛ ŋɔ̱mni. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi jak Gambela kä ɣöö ca wec mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ ca wec mi thil security mi gɔaa mi te thi̱n. Ɛn nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jakä ja̱ dual ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mi ci tuɔɔk kä gat Nuäär nɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan ŋotdɛ gɛy ɛ wi̱cdiɛn. Ɛn ɣöö ɛŋu mi dee riɛk mi dee tuɔɔk kɛ jɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö la piny cɛ mal. Ti bär ti kɛ kui̱diɛn, ti Nuäär ti kɛ kui̱diɛn. Thil ram dee kui̱c bär. Ɛn ni mi jiɛn i̱ lo̱ jäli kɛ thurbil, mi la thurbil kumɛ, kulɛ wä gua̱a̱th dan wi̱i̱ thi̱n. Ɛn ɣöö dee gat Nuäär dee rɔ jiɛn kɛ ba ja̱c kiɛ dee rɔ jiɛn kɛ mɔtɔr nɔmɔ riɛk kɛl. Nɛmɛ mi ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ɛ jɛ, duŋni ɣöö lɛɛr dan cä liŋ, cä liŋ ɛn ɣöö ca gat Nuäär nɔmɔ ca yiëër ca jɛ bath. Mi tëëkɛ lɛr rɔ̱diɛn mi ca nööŋ kɛ luɔt ɛmɔ gɔaa bä jɛ nööŋ jɛ. Kɛ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy kä Gambela bi kɔn ka liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn update dan pay no̱o̱ŋ rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛn ɣöö ca gan Nuɛrɛ mi ger mɔtɔrɛ, ca yiëëdɛ ca jɛ bath. Ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ lat kä ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ŋum lɛ rɔɔd duŋni ɣöö ca lat ni jɛ nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kä jɛ. Jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëk lɛr mi go̱o̱r yɛn ɣöö dɔ̱ŋ di yɛn liŋ. Kim ji̱n mi ci liŋ ɔ bä. Deri lar, deri gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mɔ kɛ dee liŋ nɛy ti kɔn la cieŋ man dan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk ŋuan tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Kɔn Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca gua̱a̱th mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri. Mi go̱r guic mi gɔaa, kɛ ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ Nuääri thilɛ kɛ mat. Nuääri thil mat kɛ diɛn jɛ naan bikɛ thuk kɛ ŋäc kɔn il ŋuan ca kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kiɛ ca ni ŋuan ya moc kɛ buɔt rɛy kä Gambela ti la Nuääri. Kɛ kui̱ kɔn Nuääri thil kɛ mat kamnikiɛn, ci kɛn ruac kamnikiɛn, tuuk ni nhiam a ben piny kɛn i̱ diaal ti ŋut a thil mi gɔaa mi lät kɛn ɛ lo̱ mi dee Nuäär dee naŋ nhiam. Jɛn mi la gat, Nuääri yiëëd a bath kɛ mɛ ba päl jɛ gua̱th mɔ ba day, ɛ lo̱ thil mi ba lat thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn mɛn banɛ go̱r bi kɔn liŋ ɛ wä nhiam bi kɔn lɛt kɔn tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela bi kɔn ka liŋ ɛ gɔaa. Di ji̱ jiök ni wä ji̱n ku subscribe kiɛ ku ji̱ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, ɛ jɛn dan go̱r ɛ dee nyuak ɛ jɛ kɛɛl ɛn ɛmɛ. Bye bye.